Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Tominasya IM, teman-teman. Dan di video kali ini kami mau sharing bagaimana awal mulanya kita bertemu. Dan sekali lagi saya berterima kasih banyak kepada teman-teman yang udah support channel ini dengan menekan tombol subscribe. Aku nggak tahu harus berterima kasih secara apa. Saya ucapkan banyak beribu-ribu kali saya ucapkan terima kasih banyak. Oke, dan kali ini kita akan sedikit share. Kebetulan kan saya dan isteri saya ini kan berbeza warga negara. Saya Indonesia dan bini saya Malaysia. Tapi itu semua tak sebenarnya tak kisah ya sayang. Mau warga negara Indonesia ke, mau warga negara Malaysia ke, kalau dah berjodoh insya-Allah boleh berjumpa lah macam tu. Okey, jadi pada awalnya kita tu ketemu waktu itu tahun 2017. Kan sayang kan? Ya, 2017. Pada 2017 Agustus 2017. Waktu itu aku masih ada di Indonesia. Entah kenapa masa malam tu aku apply lah apps bernyanyi Smule ya sayang? Smule. Lepas tu baru je download Smule. Lepas tu ni bini ni muncul pula dekat beranda depan tu. Dia tengah buat OC, tengah Ingat buat tak lagu. lagu apa? Tahulah. Lagu apa? Lagu Maihuna. Nah, dan lepas tu aku tengoklah macam nak saja-saja je nak join lagu dia. Lepas tu dalam beberapa hari tu aku itulah join OC dia. Lepas tu dia komen, dia cakap terima kasih dah join kan. Nah, setelah itu aku minta lagu kedua. Di lagu keduanya barulah aku pula join kamu kan. Ya ke? Lagu Diwana Hidupku. Lagu kedua. Kita semua memang lagu Hindi. Kebetulan kami berdua itu menyukai lagu-lagu India ya teman-teman. Dan juga kalau kalian mau lihat, kalian bisa cek di akun Smule kami. Buat kalian yang bermain Smule, kalian bisa cek di Tommy_Merangin dan Nasya Ajis. Nah, lepas tu join lagu kedua tu barulah saya beranikan diri untuk berkenalan ya sayang. Berkenalan dengan bertukar nombor WhatsApp. Nah, dan yang peliknya teman-teman, masa tu dia bagi nombor dekat saya. Lepas tu saya kan setiap kode nomor telefon negara tu kan berbeza-beza. Kalau dekat Malaysia tu kan biasanya di awal dia 602 601 602 602 ke 601? Tak pastilah. Tak pasti. 601. Lepas tu tak boleh kalau misalnya dekat Malaysia kan guna 012 macam tu je kan. Kalau dekat beza negara ni bolehlah, tak boleh guna macam tu, kena ada kode negara. Ada kod dia. Lepas tu dalam satu hari sayang tak boleh simpan nombor dia, aku simpan. Sebab aku tak pandai lah buat cara nak simpankan kode tu kan. Lepas tu dia duluan yang WhatsApp saya. Nah, daripada situ mulalah kita berkenalan. Kenal berapa lama? Kenal dalam Cuba ingat. Sampai berapa bulan Sekitar 1 bulan setengah. Kita orang pacaran lah macam tu. Pacaran. Macam mana ajak pasaran tu? Dan cut. Nah, lepas tu kita orang pacaran berapa tahun? 2 tahun ya sayang? Kita orang pacaran selama 2 tahun. Jadi kita pacaran tu memang tak pernah jumpa lah macam tu. Jadi kita orang komunikasi tu cuma melalui WhatsApp sahaja. Cuma selalu video call. Belum pernah tahu rupa macam mana. Cuma boleh tengok dekat gambar je. Lepas tu sekitar 2 tahun tu banyaklah kisah yang kita alami. Mulai biasalah yang namanya tak pernah berjumpa kan depan-depan. Lepas tu masih sering bergaduh punya. Lepas tu macam betul ke ni pacaran dah 2 tahun tak pernah jumpa kan. Ada yang manis, ada yang pahit. Lepas tu macam pacaran main-main rasa kan sayang? Selama 2 tahun tu. Jadi kita orang komitmen selama 2 tahun tu
apa, jaga jaga diri masing-masing lah, apa, jaga hati lah. Walaupun jauh pun kalau apa-apa kita selalu bagi tahu nak pergi mana, nak buat apa. Nah, macam itulah kira-kira. Lepas tu setelah 2 tahun 2019, sebab kan saya kan dekat Indonesia kan apa, belum ada pasport lagi masa tu. Masa tu aku dah cuba buat urus pasport kat Indonesia, cuman tak tahulah macam apa, agak rumit lah pembuatan daripada immigration Indonesia. Masa tu aku tak lepas. Jadi bini aku ni putuskanlah untuk pergi ke Indonesia pada tahun 2019, tahun lepas ya sayang. Pada tahun lepas. Jadi masa tu dia macam mengejut tau, nak bagi tahu nak pergi Indonesia. Jadi aku masa tu tengah tidur, dia cakap esok langsung nak pergi Indonesia, nak jumpa, dia cakap kan. Masa tu aku macam terkejut, macam mimpi lah. Orang tak pernah jumpa depan-depan kan, pacaran 2 tahun tu melalui HP je. So aku macam mimpi dah lah nak jemput dia ni kan. Dari Jambi, dia ni kan apa, dari Kuala Lumpur tu langsung pergi Padang. Kalau dia lewat Jakarta nak pergi Jambi tu makan waktu banyak lah, dalam 12 jam kalau dia transit kat Jakarta dulu. Tapi kalau dekat Padang tu dia direct je, langsung sampai dekat Padang tu 30 minit dari Kuala Lumpur Padang. Nah, jadi dari Kuala Lumpur ke Padang tu 30 minit. Jadi masa tu aku baru bangun tidur, dia cakap esok nak jumpa aku. Jadi aku langsung siap-siap lah. Sedangkan dari rumah aku nak pergi Padang tu naik kereta dalam 12 jam. 12 jam perjalanan. Kalau dalam kilo tu sekitar berapa kilo 400 sampai 500 kilo. Nah, bayangkanlah. Jadi pada bulan apa kamu pergi Indonesia? Bulan 5. Bulan 5. Bulan 5. Dia pergi Padang bulan 5. Lepas tu aku langsung malam tu on the way pergi Padang. Nah, dan masa berjumpa ni lagi pelik. Macam cinta pertama. Macam cinta pertama. Dia baru turun flight, hati aku ni dah dak dikduk. Macam manalah jumpa depan-depan kan, selama dia pacaran 2 tahun cuma dalam HP je. Lepas tu masa flight dia sampai Padang, kan ada notif tu dekat airport, ada apa, kalau flight dari Kuala Lumpur dah sampai. Lepas tu aku tunggulah kat depan tu. Tengok. Rupanya dia tak keluar-keluar sebab ditahan oleh immigration Indonesia sebab tak beli tiket balik. Banyak rintangan masa tu. Banyak rintangan. Banyak sangat. Hampir-hampir ketinggalan flight juga. Dia hampir-hampir ketinggalan flight masa dekat KLIA. Hampir-hampir ketinggalan dah. Tu macam mana cerita dia? Dah macam nak menangis dah. Cerita dia macam mana? Dah macam sebab tengok dekat board dia tu masih kan first time kan naik flight. Jadi tengok dekat board tu apa, dah tiba, akan tiba kan. Jadi ingatkan bila dah cakap dah nak berlepas tu baru boleh masuk. Dalam tu kan besar kan, nak berjalan dah ambil masa 15 minit. Jadi bila dah sampai dekat masa nak naik pesawat tu kan, nak check tiket semua, jadi dah tutup tau. Bayangkanlah perasaan masa tu. Dah terduduk dah masa tu. Dah menangis dah. Dia merayu dengan orang staff kat situ semua. Cakap saya betul-betul nak jumpa dengan orang yang paling penting dalam hidup saya. Orang yang saya sayang. Jadi dia call dia bagi tahu dekat staff situ kan, kat pilot tu kan. Jadi dia bukakan lah masa tu. Jadi boleh masuk kan. Masa tu dah memang dah happy sangat lah. Berlari lah masuk, nak naik pesawat tu. Masa tu lepas tu lepaskan? Lepaskan. Lepas tu dah berjumpa, dia dah sampai Padang, aku jemput dekat airport. Lepas tu kita langsung balik ya. Balik kita langsung balik ke Jambi hari tu juga. Dia macam pelik tau, kat Indonesia kan. Sebab jarak dia dari rumah saya ke dari airport Padang tu ke rumah saya tu kan sekitar 10 sampai 12 jam. Jadi kita baliklah ke rumah saya. Kemudian dalam beberapa 2 hari dalam 2 hari dia sampai Indonesia, langsunglah kita nikah dekat Indonesia.
Jadi setelah istri aku apa sudah kami menikah ya, itu kebetulan dia kan nggak bisa lama di Indonesia, jadi istri aku berapa 28 hari. Ya, kurang dari 1 bulan. Setelah kami menikah sekitar 28 hari istriku pulang kembali ke Malaysia, dan kemudian waktu itu setelah dia pulang ke Malaysia sekitar 2 bulan dia balik lagi ke Indonesia. Teman-teman, dia balik lagi ke Indonesia seperti biasa, aku jemputnya di airport Padang. Kemudian mulai dari situlah istriku sekitar 3 bulan ya di Indonesia. 3 bulan di Indonesia sampai 3 bulan. Lepas tuh di bulan 2 kamu balik Malaysia kan? Iya. Di bulan 2 2020 ini istriku pulang ke Malaysia, dan kemudian waktu itu kan paspor aku itu kan nggak lepas, jadi sebagai jaminannya di immigration istri aku yang sebagai penjamin aku untuk pembuatan paspor ke Malaysia. Dan kemudian di bulan 3-nya barulah aku nyusul ke Malaysia. Kalau dibilang teman-teman, aku baru ya di Malaysia ini sekitar 3 bulanan, jalan 4 bulan ini. Jadi aku masuk Malaysia itu sebelum PKP ya, kalau nggak salah, masih baru-barunya terjadi virus ini. Dan juga setelah aku sampai di Malaysia, ya beginilah kehidupan kami di sini. Oke guys, mungkin cukup sekian ya cerita aku sama istriku, cerita singkat lah bisa dibilang untuk video kali ini. Dan juga mohon maaf bagi teman-teman atau cik-cik, tuan-tuan dan abang-abang semua yang dah komen, saya tak boleh balas sebab yang komen tuh bukan 1-2 orang saja. Insya Allah kalau sebisa mungkin aku akan balas bagi kawan-kawan yang bertanya ya. Oke, mungkin cukup sekian ya sayang. Mungkin cukup sekian untuk video kali ini. Sekali lagi saya banyak-banyak terima kasih buat kalian yang sudah sokong channel ini, yang udah tekan butang subscribe. Saya ucapkan terima kasih banyak. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.